Kơkuh abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduôn, tơlơi pơthâo đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan krăp hrơi mông. Lu hơdră ih lăng yơh ayŏng adơi ƀôn sang, brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh klă, ƀuh rơđah. Laih anŭn brơi kơ ƀôn sang ta thâo ƀuh tơlơi hơdip Yuan. Anai, hiư̆m pă tơlơi hơdip mơdĕč mơdar, tơlơi ƀar ñu. Ñu laĭ kơ mơnuih ƀôn sang ta, kơ ayŏng adơi kơ plơi pla ta, đa đuaĭ čar anai, nao čar adih. Ñu laĭ tuyên truyền lôi kéo chống phá nhà nước. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ yơh, pơñen yơh, ih ƀuh yơh, ƀơi lŏn lŏn dăp ngư, ƀôdah angin hơjan lơbŭ, ƀôdah arăng bồi thường prăk anai ñu ngă kơ tơlơi kơ ƀôn sang ta. Anai kâo čang brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo rơđah. Tơring Krông Pa, lĕ ƀơi xã Čư̆ Kŏm, ƀôdah ƀơi xã El Sai. Djŏp să yơh, djŏp anih anŏng yơh. Tơlơi hơdră Yuan ngă. Yuan čan hlêm lĕ, čan hlêm yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm hlơi pư̆ ia, hlơi kŏng hnoh čroh. Mơ̆ng Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng čan hlêm anŭn ta pơđŏh lŏn kơ mơ̆ huĭ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pơpư̆ kŏng hĭ ia. Laih anŭn mơ̆ng anŭn ia prŏng kơ ñu pơđŏh hlăm anai ngă. Djai ană plơi pla. Djai ƀôn plơi pla ƀôn sang anai ngă lĕ, ñu mơdŏp hĭ yơh, ñu pơgŏm hĭ yơh. Mơ̆ lĕ ƀôn sang ta ngă ƀai anŭn, anŭn djai ih lăng. Arăng lĕ tơbleh ngă, tơ ngă djŏp mơnơ̆ng ta anŭn, djai kơnơ̆ng mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ŭn nŭ rơmô kơbao, pơ̆k sang mơdê kơtor, čroh hnoh, đŏh pơ abih yơh. Rai brŭ pơ abih yơh. Rơmô kơbao ƀôn sang lĕ tih. Hlơi bồi thường brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ñu lĕ mơ̆ hing ĕp đôt. Tơ lĕ mơ̆ hing Ê ling, anai ngă lĕ, kơ ƀuh rơkâo ƀơi arăng yơh. Anŭn ngă arăng djru, tơm nước ayŏng adơi ƀôn sang. Mi, Anh, Italia, Tây Ban Nha, Nhật, Trung Quốc. Djŏp čar yơh ayŏng adơi ƀôn sang djru prăk. Djru dram gơnam anŏ ƀơ̆ng huă. Pơ ñu truh pơ ñu anai ngă lĕ. Ñu mă prăk anŭn blơi hĭ phao ñu. Ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Blơi phao anai čang ngă lĕ. Ñu čang krao kơ arăng yơh, ñu tơ ƀôn sang. Laih anŭn dơ̆ng ñu mă prăk anai lĕ, lĕ ñu lĕ bồi thường mơnuih lu, anŭn lu lŭt ñu lĕ. Ngă ayŏng adơi ƀôn sang, brơi mă 20 triệu, 30 triệu, kơ mơnuih ƀôn sang, kơ plơi pla ta. Ih ƀuh rơđah yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh klă yơh, hơdră Yuan ngă. Hlơi tham ô tham nhũng hĭ anai lĕ. Yuan klin yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh klă anŭn hŏ. Anai ñu laĭ anai, ƀing công an anŭn mă ƀing ñu hơi. Pô kơ ƀing ñu hơi lĕ yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, bao che. Bao che ƀiă abih yơh. Ngă mă sai čang anŭn, tơpă anai ƀơ̆ng pơ adih, ƀơ̆ng pơ adih, ƀơ̆ng djŏp ƀơ̆ng yơh. Gah tring kơ anŭn lĕ mă ƀing ñu Nam hơi wơ̆t. Ƀing ñu Long hơi, ƀing ñu Kuet hơi wơ̆t. Ƀing ñu Đường, ƀing ñu Tương hơi wơ̆t. Ƀing ƀơi xã, ƀơi huyện anŭn. Ƀing hlơi anŭn, ƀing Yuan klin yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tham ô tham nhũng, plư ană ƀôn sang, pơrai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Lŏn ala rơmô kơbao ŭn nŭ djai rai abih yua kơ anŭn yua kơ Yuan pơđŏh ê. Anŭn yơh djai ană plơi pla ƀôn sang ta. Hlơi khŏng ƀô̆ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi tuyên truyền anŭn. Ñu yơh khŏng ƀô̆, khŏng ƀô̆ djai abih. Ŭn nŭ rơmô kơbao pơ̆k sang đang hma ŭn wơ̆t hơbơi mơtai anŭn ih rai abih mơtam yơh Yuan ngă. Hlơi ngă anŭn. Đe brơi kơ ƀuh klă ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Pơ lĕ ñu bồi thường kơ ƀôn sang, anŭn bồi thường djŏ mơ̆ hă. Djŏ hăng tơlơi arăng pơtrŭn hă. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơ̆ng mơ̆ng akŏ truh pơ tlôn, mơ̆ng tlôn truh pơ anăp mơtam yơh. Ƀơ̆ng abih ƀơi xã, mơ̆ng xã truh pơ huyện, mơ̆ng huyện truh pơ tỉnh, mơ̆ng tỉnh truh pơ ƀôn, pơ plơi pla mơtam yơh, ƀing Yuan. Anai ră lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang, hrĕ sat lĕ ñu sat yơh. Hrĕ ƀơ̆ng hưp ham ñu ƀơ̆ng hưp ham yơh. Anŭn yơh mơ̆ng gơ̆m brơi brơi ƀing ih. Ƀing ih đa grăp hrơi grăp mông, đa mơ̆ng gơ̆ lĕ đĭ, mơ̆ng gơ̆m dah đĭ brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh klă đa hơdră Yuan ngă. Ih ƀuh kơ tơlơi ñu pơhiăp, ih ƀuh kơ hơdră ñu rơbat, ƀuh kơ bruă ñu ngă, ih thâo yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn mơ̆ng gơ̆m thâo. Anai mơ̆ lĕ kơ mơ̆ kơ tuyên truyền chống đối nhà nước, đa lĕ khủng bố, đa lĕ lu hơdră lian yơh kơ ană ƀơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ kơ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ đuaĭ laih. Mơ̆ kơ đuaĭ anai, mơ̆ kơ ƀuh rơkâo, kơ arăng kra, arăng jing, arăng đing brơi. Kơ anŭn mơ̆ gơ̆m thâo, mơ̆ gơ̆m dah đĭ, mơ̆ kơ eo jing kâo kơyŭ, čang arăng djru mơkeng ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Mơtlaih kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, mơ̆ tơlơi rơngai, mơ̆ tơlơi mơak mơñai. Mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, mơ̆ tơlơi tơm đơr, thâo rơbat anăm pơ anai pơ adih, anai čuă ngui. Ƀu hmâo pô lĕ kơ ta, mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, ih mơ̆ hing yơh anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ih lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc, tuyên truyền, chống đối. Lĕ mơ̆ng kơ ngă mơ̆ng kơ pô. Anai ih ƀuh yơh anai. Tướng công an. Ƀơ̆ng mơnuih ih ƀuh yơh hŏ. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơm thun laih, mơ̆ng rai hlâo laih yơh, pơdjai mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ƀơi anai anai ngă lĕ, pơdjai mơnuih ƀrăm tơm. Lĕ arăng pơdjai mơnuih laih wơ̆t hơčô hăng dua. Arăng thâo huĭ, arăng thâo bral, arăng dŏ kơdŏp, dŏ čar anai nao čar adih. Arăng dŏ kơdŏp mơdlê ayŏng adơi plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ƀơi anai anai ngă lĕ. Ih ƀuh yơh, Yuan ñu mơtam yơh, ƀing tướng công an ñu mơtam yơh, ƀơ̆ng mơnuih. Sĩ quan mơtam yơh. Ih ƀuh yơh. Arăng sĭ mơnơ̆ng djam mơtam anŭn hai ba món, bốn món, arăng anai chín món, ih ƀuh yơh. Anai ngă sĭ mơnơ̆ng mơnuih anai yơh, ƀơ̆ng. Tơ ƀah thun hơn 1 năm ñu lĕ. Mơ̆ tơ anŭn kơ thâo phát hiện anai jang anai. Sui tơ anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ tring ƀơi ñu anŭn ñu sĩ quan anai djăp pô yơh anai ƀơ̆ng. Djăp pô yơh anai ñu. Mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, anai kơ brơi. Anai abih bang Yuan ƀu hmâo čih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh ñu mŭt ƀlŏr ala dăp ngơ ta dih. Ƀu hmâo tơlơi huĭ mpŭ, ƀu hmâo tơlơi luă. Anŭn yơh ñu djăp dram gơnam ta, hlô mơnơ̆ng ta, mơnuih mơnam ta, ñu mă čăm, mă krư̆, mă djai. Đa ƀing ñu tơlơi ñu lĕ djai, anŭn đa mất tích đa dih anai ngă lĕ. Ñu čuh ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan klin. Čuh ƀơ̆ng. Ih đăm hmư̆ ôh ƀing lĕ công an, ƀing thâo kơ mjing kơ ih, lĕ thâo mgang plơi pla ƀôn sang kơ ih. Ƀu hmâo ôh. Anai yơh ñu pơdjai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ngă bộ đội, ană yă tran kơ lĕ. Ñu pơdjai ƀlai hĭ tui tơpuh kơ djăp mơnơ̆ng ta, thâo ñu mă ƀơ̆ng, mă ngă anai, mă anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mă phĭ kơ mă djăp mơnơ̆ng ta wơ̆t anŭn. Ih ƀuh yơh gah brơi brơi kơ ƀôn sang ta. Kơ yă ană yă tran ƀôn păn wơ̆t. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai mơ̆ kơ brơi grăp hrơi, grăp mông, brơi kơ ƀôn sang ta thâo, ƀôn sang ta ƀuh, ƀôn sang ta ƀuh klă, rơđah. Ñu nao pran anai ngă lĕ, puh ană kơčô, ană tơhan ñu mơtam yơh, ngă plơi pla, ngă công an, ngă kiểm lâm, ngă bảo vệ rừng mơtam yơh anai ngă. Nao thăm ô, thăm nhung, mă lŏn ala ih, mă kem tâo ih, mă hlô mơnơ̆ng ih, mă ayŏng adơi ih, čăm ƀing krư̆ kơđăl, ngă lŏm ta ñu. Anai yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng lên án anai hĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ arăng, ih thâo mơ̆, ñu huĭ ñu năm, ñu nao sơyuk ƀôn sang ta ñu lĕ anai. Tơdah lĕ ƀing ih, nô brơi đĭ, mơ̆ lĕ nô soh nhân quyền anai, tự do tôn giáo anai, mơ̆ čang mă krư̆ ih ƀăng hơblan dua blan, tơ ih ƀing ih kuai, ih ƀuh. Hlơi huĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi anai kông khă anŭn. Yua anai anŭn. Ƀing sat ƀai ñu mơ̆ng akŏ ih dih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ƀơ̆ng mơnuih mơ̆ng plơi pla ih dih ayŏng ƀôn sang. Truh ƀlŏr ala dăp ngơ ta anŭn. Nao phă prai ngă lŏm ta, dra ih lăn djăp mơnơ̆ng ta yơh. Anai yơh, ƀơi tơ anai kơ ƀing ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang hă. Hlơi tuyên truyền anŭn, hlơi khủng bố anŭn. Hlơi pơdjai mơnuih anŭn. Ih ƀuh ñu pơdjai ñu pŏk ê, đốt abih ƀơi ƀôn sang. Djai abih ŭn mơnŭ, djai abih rơmuk ƀâo. Abih ƀlŏr ala ta anŭn, hlơi ngă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi khủng bố, hlơi tuyên truyền anŭn, hlơi chống phá anŭn. Ƀing Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ brơi brơi ƀing ih grăp hrơi grăp mông. Pô ñu lĕ kơ mơ̆ kơ chống phá tuyên truyền, ñu mơ̆ kơ dŏ lŏn Hà Nội hă. Lŏn mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala dăp ngơ gơmơi kơ, ƀôn sang gơmơi kơ, plơi pla ană mơnuih gơmơi kơ. Mơ̆ kơ dŏ lŏn Yuan ôh, mơ̆ dŏ lŏn Hà Nội dih ôh. Ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ brơi grăp hrơi grăp mông. Đa mơ̆ mơ̆ lĕ hrơi, tơña hrơi. Nô ih mthưr đa ih lĕ đĭ anŭn ih wĭt anŭn ih djai hlơi yơh. Anŭn ñu lĕ. Dua tlâo dơ̆ng ih khĭn ih wĭt anŭn. Ƀuh yơh đa ayŏng adơi kơ tơña đa kơ lĕ hrơi. Mơ̆ kơ djơ̆ wĭt Hà Nội ôh ayŏng adơi ƀôn sang, tơdah hrơi. Lŏn lơngê, tơlơi mơak, tơdah arăng mơkra brơi, tơlơi tơm tơm tơm. Mơ̆ kơ wĭt, mơ̆ wĭt Sơkông, mơ̆ wĭt Hà Nội ôh. Mơ̆ wĭt lŏn dăp ngơ gơmơi kơ. Abih bang rơnŭk ala kơ thâo. Ih thâo mơ̆ mơ̆ kơ dŏ ih dŏ mơ̆ anai. Ñu hơi thâo kơ lĕ, ñu hơi lĕ gơmơi kơ. Đa ñu bình luận ñu lĕ, bất hợp pháp ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu thâo lĕ kơ bất hợp pháp. Tơdah ñu dŏ ƀlŏr ala mơ̆ kơ ƀu mơ̆ pô gơmơi kơ ôh. Ƀu mơ̆ luă gơmơi kơ ôh. Mơ̆ kơ thâo mơ̆ kơ đuaĭ, mơ̆ kơ, mơ̆ thâo mơ̆ kơ bất hợp pháp. Tơdah lĕ čar anai kơ mă mơ̆ kơ hơi, kơ djơ̆ mơ̆ kơ dŏ lŏn ala kơ. Mơ̆ kơ đuaĭ mơgang đuaĭ mơjang, tơdah ñu mă krư̆, tơdah mă djăp mơnơ̆ng ta. Pô ñu hơi lĕ, thâo kơ lĕ trĕ lu, hrăm luật, thâo kơ lĕ bất hợp pháp. Tơdah ñu dŏ lŏn ala ta ƀu hmâo tơlơi luă gŭ ôh. Mă krư̆ ană ƀôn sang ta, mă pơdjai ta dơ̆ng pô. Ƀu hmâo luă gŭ pô kơ ta pô. Ñu bất hợp pháp dơ̆ng krư̆ ta dơ̆ng, mă lŏn ala ta dơ̆ng, pơdjai ta dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Anai yơh mơ̆ kơ brơi brơi kơ ayŏng adơi ta grăp hrơi, grăp mông, grăp blan. Rĭm hrơi kơ ayŏng adơi pơñen pơđing mơ̆ lăng. Hơdră Yuan pơhiăp mơplĕč, mơdĕč mơtiar. Ană Jrai ƀai, đa ƀing rơgơi kơhnâo, arăng tlă ană prăk Yuan brơi pơ prăk anŭn. Mơ̆ hĭ Yuan yơh. Prăk anŭn jom hĭ mơta anŭn. Ƀuh yơh tơlơi tơpă tui anŭn. Ƀuh tơlơi hiam tui anŭn. Tơlơi năng ih noh anŭn. Ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh mơ̆ kơ brơi brơi grăp hrơi, grăp mông kơ ayŏng adơi. Đa kah mpha, đa chia sẻ, đa bình luận. Brơi pơñen pơmơ̆ lăng, pơđing lăng, kơ hơdră anai. Tơlơi anai mơ̆ kơ thơr mơ̆ng čar Thái Lan. Mơi kơ đuaĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ khĭn thơr, mơ̆ khĭn gah đĭ. Tơdah pơ dih anŭn mơ̆ kơ phat đŏng rŭm dơ̆ng kơ mơi kơ lĕ lŏm ta trĕ lăn ñu đaŏ Mi, đaŏ Prang yơh ñu lĕ. Anai brơi ƀuh anai. Anai ñu brơi tơlơi đaŏ, anai đaŏ anai ñu tơm čang. Đaŏ Yuan yơh, anai brơi ƀuh anai hŏ. Mơ̆ dơ̆ng đaŏ Ơi Adai, đaŏ Yuan anai yơh, ană Jrai ƀai, đaŏ kơ Mi Tôm, đaŏ kơ Lmô, đaŏ kơ Bang Ê, đaŏ rơngiă sang. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi, hlơi git gai, hlơi anŭn tuyên truyền, hlơi chống đối anŭn. Hlơi čere anŭn, Yuan yơh anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơ lŏ či abih mông ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơkuh bơni abih bang, ayŏng adơi, met wa, khua mduôn, đa dŏ sang krư̆ mơnă, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, ƀing gơ̆ kơhnâo, thâo năm kiăng djru, tlaih brơi, tơlơi kơnăp mơñai, Brơi abih bang ta thâo pơñen ta pô hlơi ta jing, ta mơnuih pô lŏn ala, ta dŏ čar ala arăng, ta ƀuh tơlơi hơdip arăng, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng, tơlơi pơmjing arăng. Brơi ta thâo mĭn wĭt kơ plơi pla ta, kơ ƀôn sang ta, kơ ană anŏ čư̆ čan ta, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo kơkuh bơni abih bang.